Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Always Ready tamax jichha jayp'u Europa tuqir sarantawayxi. Jupanakax 30 urunakaw khayankapxani. Ukanx España, Turquía, Portugal, Italia, Suecia, Croacia, ukat Chipre markanakanwa amistosos anatawinak anatapxani. Luis Marín Camacho jupax jutir temporadax Royal Paritaman anatir irpiripäskakiniwa. Juparux Wilson Escalantempi, Luis Ali Burgos jupampiw yanapapxarakini. Ukat Hernán Rodríguez jupax Royal Paritamat mistuwayxarakiwa. Andrés Marín Angeli jupax Real Santa Cruz tamat mistxarakiwa. Jutir temporadatakix Inés Blooming tamar purchini. Mä surux Copa Simón Bolívar yant'äwinx pä anatawinakaw utjawayi. Uka anatawinakax tukuy anatawir puriñatak kutiw anatawinakanwa. Niyas Destroyers tamax 3 gol 2-ruwa Vaca Díez tamar atipawayi. Destroyers tamatakix Rodrigo Peroso jupax pä gol uchantawayi. Sergio Justiniano jupax mä golrak uchantawayi. Vaca Díez tamatakix Douglas da Silva jupaw mä gol uchantawayi. Ukat Christopher Cabral jupaw arkup pachpar gol uchantawayaraki. Ukham atipjayasisins Vaca Díez tamax tukuy anatawir purxiwa. Kunatix saraw anatawin 2 gol 0-ruw atipänxa. Ukhamarakiw Libertad Gran Mamoré tamax 3 golar 24 de Septiembre tamamp purapt'awayi. Libertad Gran Mamoré tamatakix Jonathan Taborga jupaw pä gol uchantawayi. Miguel Mendoza jupax mä golrak uchantawayi. 24 de Septiembre tamatakix Ronaldo Monteiro jupaw taqpach golanak uchantawayaraki. Ukhamasinx tukuy anatx Vaca Díez tamamp Libertad Gran Mamoré tamampiw jutir illap urux anataskapxani. Atipirix Primera Divisionaruw makatani. Ukat atipjayasirix Universitario de Sucre tamampiw indirecto anatarakini. FIFA tamax Bélgica taman payïr anatañ isthapisiwipar janiw saspawa. Kunatix aka anatañatak isinakax kunkawjan Love uka arump uchatawa. Ukampirus RMC Sport tamax payïr anatañ is janiw uchaskapxaspat kunatix walja saminakaniw sasarakiw yatiyi. Ukhamasinx Bélgica tamax nayrïr anatañ isipampiw nayrïr kimsa anatawinakap anataskani. Mä surux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx kimsa anatawinakaw utjawayi. Niyas A tamanx Senegal tamax 2 gol 0-ruwa Países Bajos tamamp atipjayasiwayi. Golanakx Cody Gakpo ukat Davy Klaassen jupanakaw uchantawayapxi. Ukhamasinx aka tamanx Ecuador tamamp Países Bajos tamampix 3 puntunipxiwa. Ukat Qatar tamamp Senegal tamampix jan puntunipxiwa. B tamanx Inglaterrax 6 gol 2-ruwa Irán tamar atipawayi. Bukayo Saka jupax pä gol uchantawayi. Jude Bellingham, Raheem Sterling, Marcus Rashford, ukat Jack Grealish jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Irán tamatakix Mehdi Taremi jupaw pachpach gol uchantawayaraki. Ukat aka pachpa tamanx Estados Unidos tamax 1 golaruw Gales tamamp purapt'awayi. Estados Unidos tamatakix Timothy Weah jupaw gol uchantawayi. Gales tamatakix Gareth Bale jupaw penalat gol uchantawayaraki. Ukhamasinx aka tamanx Inglaterra tamax 3 puntuniwa. Estados Unidos tamamp Gales tamampix 1 puntunipxiwa. Ukat Irán tamax jan puntuniwa. Jichhürutakix aka yant'äwin pusi anatawinakaw utji. C tamanx Argentina tamax Arabia Saudita tamampiw 6 alwar Lusail Iconic anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx México tamax Polonia tamampiw 974 anatañ uyun chika urur anataskani. D taman 9 alwarux Dinamarca tamax Túnez tamampiw Education City anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx Francia tamax Australia tamampiw Al Janoub anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.